Sapaatip akunnerani kingullermi sammisarput nangeqqissavarput. Tillinniartarneq qanoq pinngitsoortissinnaavarput, sooq taama tillinniartoqartigisarpa? Pinerluttuliorneq ataasiinnaagaluarpalluunniit ataatsimik amerlavallaarnerusoq ajoraluartumik nalunngilarput. Taama aallaqqaasiilluni allappoq nunatsinni politimesterip Bjørn Tegner Bay nunatsinni politiit 2015-imut ukiumoortumik nalunaarusiaani. Tassani takuneqarsinnaavoq nunarput tamakkerlugu tillinniarnerit 648-usut, pisiniarfinni tillinniarnerit 626, aserorterinerit 572, najugarisanut allanullu tillinniarnerit 525. Tassalu pinerluttaalitsinermut inatsimmi unioqqutitsinerit katillugit 4132-upput. Tillinniartarneq qanoq pinngitsoortissinnaavarput, sooq taama tillinniartoqartigisarpa? Apeqqutit taakku akissutissarsiorniarlugit Qaasuitsup Kommuniani pitsaaliuinermi siunnersortit Miljøarbejdet Politiillu pingasunngornermi martsip 30-ani Ilulissani piareersarfimmi oqallisitsipput. Tillinniartarneq qulequtaralugu. Ilulissarmi 25 missaanniittut oqallisitsinermi peqataajartortut takkupput. Sammisatta aprilip arfernanni aallakaatinneqarnerani eqimmattat siulliit saqqummiinerat takutipparput. Ingerlaqqinnitsinni eqimmattat aappaanit sinneriniillu pingasuusunit saqqummiinerit maannakkut takutissavagut. Aamma taakku eqqarsartitseriarput. Gruppe 2-meersut siunnersuutigaat iliuuseqarsimasunut kinguneqartitsisarnerup pilertornerusumik pisarnissaa saqqummisorineqarpoq Lars-Erik Gabrielsen. Ingerlaannaq kinguneqartitsisoqartarsinnaanissaa taanna kissaatiginartipparput, tassa imaappoq iliuuseqarpat kinguneqartitsisoqartariaqarpoq, imaannani allamik peqarpat, nutaamik peqarpat, taava taanna kinguarsaataalluni. Piaartumik sukkasuumik iliuuseqarsinnaanera tassani ujartorparput. Aamma unnuk saqqummiisoqarmat oqariartuutigineqarput, uani saqqummiunneqarput angajoqqaat suut ilisimasariaqaraat meeqqat pisinnaatitaaffinngingaat. Tassani aamma pisinnaatitaaffiit ersarikkaluartut angajoqqaanut ersarissumik kinguneqartitsisoqarsinnaannginnami naak oqariartuutaagaluartoq illit meeraqaruit, meeqqat nerisissuat, atuariartortassooq, sinilluartassooq, ilaatigut ilinniarluassooq. Taamaakkaluartoq kinguneqartitsisoqarsinnaanngilaq taakku malitsinneqanngippata. Aamma oqaatigineqarpoq soorlu Islandimi ileqqut. Aamma taanna iserfigitsiaratsigu, pulorujussuanngikkutsigu soorlu qulit kingorna angalasut politiit angerlaattarsimavaat angerlarsimaffiini. Soorlu ileqqut taamaattut misigisimananngilarput soorlu angajoqqaat pisussaaffiini tigoqqaanertut, kisianni ileqqutut kusanartutut aamma uagut isigivarput, meeraq angerlarluni, nerilluni, innarluni pisariaqarmat. Gruppe 3-mi saqqummiipput Pilunnguaq Mørch aamma Regine Carlsen. Siullermik saqqummiivoq Pilunnguaq. Pingaartinneqarpoq sammisassaqartitsineq. Tillinniartarneq qanoq unikaallissinneqarsinnaava eqqartoratsigu uku eqqaasimavugut. Sammisassaqartitsinikkut illoqarfiup iluani sammisassaqartitsineruneq inuusuttunut meeqqanulluunniit, sammisassat suusinnaappulluunniit, meeqqanut inuusuttunullu ullutsinnut tulluarsarlugu naleqqussinnaasoq. Taavalu tillinniarneq aamma unikaallatsinneqarsinnaavoq. Meeqqat atuarfianni meeqqat pisinnaatitaaffii saqqummiineruppata taavalu aamma eqqartorsimavarput meeqqerivimmiinneranili nalunngikkutsigu arlaannik meeraq sumiginnagaasoq, taava siusinarluta iliuuseqartarnissarput taanna pingaaruteqartoq. Taamatut pinaveersaartinniarutsigu siusinartumik iliuuseqartassasugut perorsarnissaanut taamaattunngussanngipput. Soorlu imannaanngitsoq aatsaat tillinniartalerpat, aserorterisalerpat aatsaat iliuuseqarnialissasugut. Taavalu aamma atuarfinni politiit immaqa paasititsiniarsarsinnaapput soorlu tillinniarnerit qanoq pineqaatissinneqarsinnaanerit tamakku pillugit. Innuttaasut akisussaaqataanerat aamma eqqartorneqartunut ilaavoq. Soorunami nunatsinni tillinniarneq taamaannertutigisoq ukua allassimavagut pissutaasimasinnaasut ilaqutariinni pissakilliorneq, perorsarneqarneq, una eqqarsaatigalugu immaqa imigassamik ikiaroornartumilluunniit atuiffiusumik peroriartorsimasinnaasut. Taavalu social arv aamma eqqaasimavarput. Ilaqutariinni kingornuttagaasimasinnaasut aamma. Taamanna pinerluttarnermut tunngatillugu. Taava aamma una eqqaasimavarput ikiaroorniassagami, nerisassaqarniassagami, tillinniartarneq sakkugilersimasinnaagaat. Taavalu innuttaasut uagut akisussaaqataasut tamatta immaqa akisussaaqatigiinngippallaartugut. Soorlu una eqqaavarput massakkut meeqqani inuusuttuniluunniit atugaasorujuusoq. Arlaannik oqarfigigaanni meeraq inuusuttorluunniit aqqusinermi akissutaasartut meeqqaminngaanniit illit naalagaanngilatit, ilaqutariinngilakkit imaluunniit anaanaginngilakkit. Illit oqartussaanngilatit, soorlu immaqa taama oqarfigineqaruttorput. Taava aamma paasititsiniaanngippallaarneq angajoqqaaniissimasinnaavoq imaluunniit atuarfimmiissinnaavoq arlaanniluunniit. Taavalu aamma taamatut tillinniarneq annertooq aamma pilersinnaasarput soorlu uanga ikinngutiga taamaattuuppat uanga aamma sunnertillunga maleruutiinnarsinnaallunga. Taamaattumik pingaaruteqarpoq taanna akisussaaqatigiilluta tamatta nalunaartussaatitaa nipillugu nalunaartussasugut. Gruppit kingullermiut isumaqarput killissamik naluneq tillinniartarnermut pissutaasoq. Saqqummiisoraat Leif Løvstrøm. Sooq nunatsinni tillinniarneq taama annertutigaa? Siullermik meeqqat killissartik nalugamikku. Meeqqat pisinnaatitaaffii paatsoorneqaqqagami. Qasut eqqaaneqarpa aamma? Ukua taamatut naatsunnguakkuutaaginnarlugit allattorsimavakka imalerujussuarmik saqqummiipput. Ikiaroornartumik akissaqarniarneq aamma peqqutiginiarneqarpoq. Inuuniarneq akisummat uumaniartariaqarlutillu tillinniartariaqartarput. Ikiaroornartuinnaanngilaq. Ullutsinni inuuffitsinni inuuniarneq ima ilaatigut oqimaatsorsiortigisoqartarpoq. Allaat tillinniartoqartariaqartarluni. Uumaniassagami ilaqutariit. Allatut ajornaqaaq. Nunarput inuuffigiuminaatsorujussuarmiikkami tamaviaanngikkaanni. Taava aappaattut tillinniarneq qanoq pinaveersaartinneqarsinnaava? Pinaveersaartissagutsigu oqaannarsinnaanngilagut tillinniarnak. Angajoqqaanut pilersitsisariaqalerpugut nukittuunik, oqarsinnaasunik. Meeqqat pisinnaatitaaffii naalagaliunnagit. Meeqqat pisinnaatitaaffii nalunngittariaqalerpagut sunaana imarigaa. Angajoqqaatut. Taavalu uagut angajoqqaatut nukittuutut inissittariaqalerpugut siunnerfilimmillu meerartagut perorsarlugit. Nammaqatigiilluta, ikioqatigiilluta, susassariaqatigiilluta. Susassariaqatigiinngivippugut naamerluinnaq. Illit taakku ilaqutariimmatit qanoq aamma uanga taakku ikiussavakkit. Soorlu Leif aatsaat oqartoq imartorujussuupput saqqummiussat, immaqaluunniit aamma unnukkinnut saqqummiussat aamma ilissi saqqummiussat imartorujussuupput. Neriuppunga oqallinneq maannakkut unissanngitsoq, aamma neriuppunga ilissi angerlarsimaffissinnit, atuarfissinnit, suliffissinnit, taanna oqallinneq annertuumik eqqartussagisi sooruna taama maannakkut inissisimasugut. Assut Leifip ukua gruppikkormiut sisamat oqariartuutaat eqqarsarnartitsigut suna pingaartinniaripput maannakkut uagut illoqarfitsinni. Suna pingaartinniaripput nunatsinni, aamma taanna eqqartugassaaqqittorujussuuvoq. Kisianni qujanarujussuaq. Eqimmattat pingajuisa saqqummiineranni Aasianni politiit iluatsitsisimanerat nersualaarneqarpoq. Tassa aserorterisarnerit tillinniarnerillu ikinnerulersinniarlugit suliaat pillugit. Ukiuugaluit matuma siorna Aasianni aserorterinerit tillinniarnerillu inuusuttuaqqat meeqqallu piliaat amerliartorsimasut Aasianni politiit pisortaata Arne Reimerip oqaatigaa. Taamaalimmat inunnik isumaginnittoqarfik suleqatigalugu ikilisitsinniarnerit aallartinneqarput. Suliassat taakkua amerliartortut ikilisinniarnissaa siunertaralugu, taakkua gruppit inuusuttuaqqat meeqqallu angajoqqaavit ilanngullugit ataatsimoortittarnikuuvagut aallaqqaammut ulluinnarni soorlu assersuutigalugu politeeqarfiup ammanerani, aggersarlugit ataatsimeeqatigalugit, meeqqat ilaliullugit angajoqqaavilu. Taava ajornartorsiusunarpiaq takuniarlugu oqaloqatigiissutigalugu aaqqinniarsaralugu taannalu iluatsippoq, iluatsinnikuuvoq. Periuseq iluatsimmat politiit inunnik isumaginnittoqarfik angajoqqaallu suleqatigalugit ingerlariaqqittoqarpoq iluatsilluartumik. Arlaannik ataatsimoorfigisinnaasatsinnik, unnukkut politiitut uniformeqarata taava inuinnartut oqaloqatigiissutigalugit angajoqqaat meeqqallu peqatigalugit taanna ingerlannikuuvarput. Taava tassanngaanniit takuneqarpoq suna ajornartorsiutaanersoq angerlarsimaffimmiissinnaavoq imaluunniit angerlarsimaffiup avataaniissinnaavoq. Iluatsitutut una oqaatigiinnarparput soorlu meeqqat nammineerlutik ajornartorsiutitik oqaluuserilerpaat angajoqqaavit tusaasut. Taamaalillutik socialeqarfik peqatigalugu angajoqqaat taakkua isumaqatigiissuteqarput soorlu angerlarsimaffimmi sunaana aaqqinniartoq imaluunniit qanoruna suleriartoqarniartoq. Taavalu taamanikkut aamma isumaqatigiippugut arlaatigut taakkua inuusuttut meeqqat ajornartorsiutigilerutsigit ingerlaannaq qisuariarfigisarniarlutigit soorlu assersuutigalugu tillinniartuarput aserorterisuarput unnuakkut. Taava aqagukkut aasarpagut meeqqat angajoqqaat peqatigalugit aamma oqaloqatigiissutigeqqillugit. Sooruna taamaaliortuartoq, sunaana anguniarlugu taamaaliortuartoq. Taava taamaaliuleriaratta, sapaatip akunneranullu ataasiarluta naapittarluta malugilerparput, taakkua unikkiartuaartut naggataatigullu uniillutik. Sinerissamiit Qaqortumi aallartipput isiginnaagassiaq. Joorut, tallimanngormat nunatsinni sumi tamaani akerliussutiminik takutitseqarpoq? Tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Uranimut akerliusut akuersaarnerusullu akerliussutiminik takutitsipput. Kakkaak maani inuppassuit? Nipi aqqusinikkoormat nipi taavalu kommunip allaffiata aamma silataani. Taakkua kommunip allaffiata silataani akerliussutiminik takutitsisut aammalu angertut uranimut oqalugiaqattaarput. Tassa suliniaqatigiiffimminngaanniit, uran naaggaarparaminngaanniit oqalugiartoqarpoq arlalinnik. Taavalu aamma aatsitassarsiornissamut akuersaarnerusuninngaanniit aamma oqalugiartoqarpoq. Aammalu borgmester Jørgen Wæver Johansen, Kommune Kujallermi borgmester oqalugiarpoq. Taakkua isiginnaassavagut, isiginnaarluarisi. Inuusugut pingaartumik siunissarput pillugu qinigassaqartoqarnissarput pingaaruteqarluinnarpoq. Inuunermik ajunnginnerusumik qinigassaqartuartariaqarpugummi. Kujataani pisuussutigut massakkut atukkavut aammalu suli atunngisavut amerlaqimmata immitsinnut minnorinngilluinnartumik kinguaassavut pillugit pitsaanerusumik toqqagassaqartariaqarpugut. Ajoraluartumimmi massakkut inuit pingaartumik partiit ilaannut siunissami inuussutissarsiornikkut allamik qinigassaqarsaarussimasutut saqqummiunniaqqartalerpugut. Naak suli qinigassaqaraluaqisugut. Nunarsuaq inoqaqallartillugu nerisassanik pisariaqartitsiuartussaapput. Nunarpullu uatsinnuinnaq sinnilissuarnik nerisassaateqarpoq. Massakkut naapinnerput pisariaqalersimavoq. Pisariaqartutut isigilersimavarput pissutigalugu oqartoqarmat urani qallorniarneqartut kisimik. Erseqqissaasariaqartutut pisariaqartissimavarput. Naapinnissarput. Erseqqissarniarlugu ujaqqat qaqutigoortut uranimik akulaallit qallorniarneqarmata. Aamma erseqqissaatigissavarput. Peqqinnissaq avatangiisit pinngortitarlu erligalugit aatsitassarsiortoqarniarmat taamaattoqassappat. Tassa aatsaat taakkua qulakkeeqqaarlugit aatsitassarsiortoqarniarmat. Oqalulaarsinnaasariaqarpunga. Ataqqinilaaritsi. Tassa aamma erseqqissaatigissavara uran ajortuinermik atorneqarneq ajormat. Akuttut allatut iluaqutaasutut aamma atorneqarsinnaammat. Inuiattut kiffaanngissusilittut namminersornerup aqqani nammineq piumasoqarsinnaassuserput naapertorlugu piumasaqarsinnaavugut mingutsitsisoqassanngitsoq peqqinnissaq pingaartinneqassasoq avatangiisit pingaartinneqassasoq. Taanna uanga aamma pingaarteqaarput. Isumaqarpunga illuatungeriit tamassi suliniutersi pitsaasuusoq. Tassami uagut tungitsinniit ersarissumik innuttaaqatigut oqariartuuteqartarnissaat taanna kissaatigisaraarput aamma innuttaasut iluameersumik annertuumillu akuutinneqarnissaat taanna pingaartitaraarput. Taamaammat qujanaq ullumikkut takkussimagassi aamma oqaaseqareersut taakkua assigalugit neriuutigaara eqqissisimasumik torersumillu taamatut isumaqatigiinngikkaluarluni inissisimanerput ullumikkut aamma atorumaaripput. Uanga oqareernittut isumaqarpunga isumatusaarnerunngitsoq sunaluunniit siumoortumik naaggaariissallugu. Tassami isumaqarama maannagaaq pisussaanngitsugut angissalluta imaluunniit naaggaassalluta ilami aamma kuannersuarmut tunngatillugu suliffeqarfik pineqartoq suliluunniit qinnuteqaatiminik tunniussaqanngimmat. Taamaammat suli piffissanngunngilaq nalilersussallugu naaggaassanerluni imaluunniit akuersissanerluni. Peqatigiiffiup suliniaqatigiiffiullu Uran-naamik ulloq 8. marts tusagassiuutinut nalunaarutaatta pingaartillugu tikiupparput inuit uran pillugu apeqqummi aalajangeeqataanissaat pisariaqartoq. Tamannalu pissappat oqaatsigut atorlugit naapittartigut paasititsiniaasoqarnissaa pisariaqarpoq. Taamatut taama oqartussaaqataanera inuillu pisinnaatitaaffii pingaartitsilluni naalakkersuinikkut aqutsineq ujartorparput. Peqatigiiffimmi suliniaqatigiiffimmi Uran-naamik sinnerlugu sakkortuumik piumasaqaarput uran pillugu taasititsisoqassasoq. Taasititsinissarlu pissappat paasititsiniaaneq qulaajaanerlu inuillu taasisussat angernikkut naaggaarnikkulluunniit kingunerisaasa tamaasa ilisimallugit taasitinneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Kissaatigaarput paasititsiniaaneq allanulluunniit attuumassuteqanngitsumik aaqqissuussat aallartinneqarnissaat. Kisianni aamma suliffissaaleqineq meeqqat ikiortariallit inuiaqatigiinni aporfissat sorsuutissat ulikkaarpugut taakkua eqqarsaatigalugit siuarsaarusunnermik peqarluta aqqutissat nutaat misilerartigit ajoqutaasinnaasunut sillimalluta aamma iluaqutaasinnaasunut ujartuilluta. Soorlu siuligut eqqaaneqartut aamma aatsaaginnaq aqqutit nunallu nutaat ingerlavigisarsimavaat inuussutissanik piniagassanik malersuillutik. Tassa suliffissanik nutaanik inuuniarnermi atugassaqartitat pitsaanerusut ujartorlugit uagut aamma aatsitassarsiorneq tapersersorparput pinngortitaq peqqinnissaq avatangiisillu mianeralugit. Qulaajaanerit assigiinngitsut pisimatinnagit inuiaqatigiillu akornatsinni isermissoqatigiissimatinnata aamma inuit taasinnissaminnut ilisimasanik pingaaruteqartunik sakkussaqalersimatinnagit taava taasititsinissaq isumaqanngilaq. Uran pillugu tuaviortumik isertuusserpalaartumik inuiaqatigiinnullu toqqissimanngitsoq tusarsaagaluartoq inuiaat qulaatiinnarlugit inatsisiliornerit isumaqatigiissusiornerillu akuerinngilagut. Piumasaraarput aamma uagut inuttut naleqartinneqarluta tusaaneqartutut misigaluta nunatsinni ineriartortitsineq ataatsimoorutissagatsigu. Ulloq 10. februar Sermitsiaq AG-p nittartagaatigut saqqummersumi inuussutissarsiornermut aatsitassarsiornermut naalakkersuisoq Randi V. Evaldsenip oqaatigaa innuttaasut taasitinneqarnissaat puiguinnartariaqartoq. Naalakkersuisup taama oqaaseqarnerat tupaallaassutigaarput. Taamatut aqutsiniarneq suliniaqatigiiffiup uranimik sinnerlugu isumaqataanngilluinnarpugut. 16. marts Folketingimi tusarniaasoqarneranut atatillugu Aleqa Hammondip uran pineqartillugu innuttaasut peqqissusaat suliami pingaarnerutinnagu namminiilivinnissaq pingaarnerutillugu oqaaserisai uranimik sakkortuumik uparuarusupparput. Isumaqaratta namminiilivinnissaq eqqartorneqartillugu aamma anguniartillugu innuttaasut peqqissusaat sallertut pingaartitaasariaqartoq. Taamanikkornissaanut soorunami naatsorsuutigisariaqarparput oqartussaasut tassalu Namminersorlutik Oqartussat Inatsisartut tamarmiullutik inatsisiliaat tunngavigalugit innuttaasunik susassaqartunillu akuutitsineq taanna ingerlakkumaaraat soorunami aamma inatsisitigut pisussaaffigivaat tamanna. Ataatsimoorluta suleqatigiilluta isumaqatigiiffigut tunngavigalugit siuarsarniarta. Aqqut ataatsimoorfigisinnaasarput inuit isumat katersuuffigaat. Avissaartuuffiusut akerleriiffiusullu salliutikkunnaarlugit nunatsinni aningaasarsiorfissat isumaqatigiiffigisavut inerisaqqaarniartigit. Uran nunarsuup inuisalu annaffissatuarinngilaat. Ullumikkullu ilikkagaqarpunga naapinnitsinni. Nukippassuit atorpagut akerleriilluta. Aamma qujavunga Stine taanna eqqaamagu. Massakkut piffissanngorsoraara suleqatigiinnissatsinnut isumaqatigiissutigisinnaasagut ujartortariaqarigut. Taamaasilluta annerusumik nunarput tamatta illersorparput. Taava ujartuivunga aamma uanga suleqatigiinnissamik. Qujanaq. Nunap inuisa peqqissusaat avatangiisit uumassusillillu tamarmik annaffissaraat. Inoqativut navialisinnagit peqqissusaat mianeralugit nunatsinni inuit inuuneqarnissaat tamatta kaammattuutigiuartigu. Naalakkersuinikkut suliaqartut inuiaat uran pillugu taasitinneqarnissaat qulakkiisagaat kaammattuutigaarput. Aamma puigussanngilarput kommuneqarfitsinni unammilligassarpassuaqaratta. Tassami isiginngitsuusaassanngilarput maani Kujataani innuttaaqataasut ikiliartuinnavinnerat aammalu suliffissaaleqinerup annertoorujussuunera. Unammilligassat tamakku kommunalbestyrelsimi akisussaassusilimmik suliassaqarfigaagut annertuumik sinaakkutit eqqortut pilersinniarneqarneranni suleqatigiissutigissallugit taamaaliornikkut inuussutissarsiornikkut inerisaaneq pilersikkumallugu suliffiit nutaat pilersikkumallugit aamma akissarsiaqarluarfiusut suliffiit pilersissallugit.